Turpuk na gabe jamita di parsaoranta tingki on, i ma na tarsurat di 1 Johannes, bindu na palimahon, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 5, laos tajaha ma marganti sore. Ganup na porsea Jesus do Kristus, i do naung tubu sian Debata, jala ganup na mangkaholongi Ibana, na manubuhon haholongan i do nang na tubu sian Ibana. Ai on do holong ni roha ni Debata, molo taradoti patikna. Ndada na dokdok patikna i. Ise do na manaluhon portibi on, ia so na porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata? Olat ni i ma sahatna. Di hita saluhutna, amanami, inanami, dung tajaha turpuk on, boi do mura antusanta. Na tubu sian banua ginjang do sude angka na porsea. Na sorang sian banua ginjang do angka na paboshon ngoluna tu Jesus. Molo dipasorang Debata hita sian banua ginjang tu portibi, dipaiak hita di portibi, alai hata ni Debata mandok, saleleng di portibi hita, ingkon boi do pataluhon portibi. Asal usul ni hita, amang inang, sian turpuk on taboto bahwa semuanya kita ini pernah dihadirkan dari sorga, didatangkan dari bangsa Tuhan. Sada pe sian hita, amang inang, ndang adong na lipe sian parningotan ni Debata. Sian Debata do ho, amang, sian Debata do ahu, nang sian Debata do hamu, angka ina. Porlu do di hita memahami apa itu kalimat atau pertanyaan, dari mana asalmu, dari mana usulmu, dari mana asal usulmu. Hombar tu angka remaja naposo nuaeng, molo sinungkun sipata, kau marga apa, boru, ningon. Marga Sinaga aku, amang. Bah, Sinaga dari mana kau, inang? Dari Medan. Bah, ai sadihari adong Sinaga sian Medan. Sinungkun muse marga na asing. Marga apa kau, amang? Marga Sihombing, amang. Dari mana Sihombing, dari mana lah kau? Dari Bajalingge. Bah, ai sadihari adong Sihombing Bajalingge. Alani pos roha di hamu angka amang inang, molo tung adong getekmu, molo tung adong artamu saotik, boan hamu mulak i tu bona pasogit, patandahon ini asal usul kita. Nuaeng, amang inang, disungguli hita naung tubu sian Debata. Kita ini diasalkan dari Tuhan. Sude do hita marharoroan sian Debata. Alani i ingkon mulak do tu Debata, gabe jolma na taat laho mangula angka parenta manang hata ni Debata. Molo anak ni Debata do hita, ingkon boi do hita membatasi segala hasrat dan keinginan. Ai holan tubu jolma tu portibi on, dia datang membawa segala keinginannya. Holan sorang jolma di portibi, roha portibi, keinginan duniawi sudah melekat dan dia akan merespon itu. Di tingki di bortian ra dakdanak, ndang hea ngalian i. Ndang hea ngalian. Holan ngalian dakdanak tubu mangangguhi. Di tingki di bortian ra dakdanak i, ndang pola iboto on mangangguhi molo male. Alai holan sorang, holan otik indahan manang susuna, mangangguhi ma i. Di hita saluhutna, amang inang, di pardalanan ni ngolunta, boi do hita lupa, ndang mampu hita membatasi angka pangidoan-pangidoan ni keinginan ni pamatangta. I do umbahen na gabe tubu sipata dendam, I do umbahen na sipata tubu iri hati. Godang arta nian sogo roha, umtimbo pangkat nian sogo roha, ro parpangkat na timbo on lea rohana tu na so parpangkat. Ini sebenarnya adalah bahagian-bahagian dari watak karakter dohot pangalaho na so mampu be mandok sian banua ginjang do ahu, alani ingkon boi ahu membatasi keinginan daging ini. Di hita saluhutna, amanami, inanami, anggo keinginan ni portibi on do, ndang habilangan hita i. Saboha tadokkon ndang boi tabilangi on i, alai sipata ndang sadar hita, ndang sude boi aduonta i. Contoh, marumur ma hita nuaeng 60 taon nang i. Dung i marcita-cita ma ompung na 60 taon on. Molo mangolu ahu 50 taon nai, berarti sanga dope tu horongku Medan Plaza, ninna ibana jo. Ndang tombus dope. Molo ditambai Debata 30, nga umur 60 on. Molo ditambai Debata umurhu 60 taon nai, berarti boi dope ahu annon mencalonkan diri gabe wakil wali kota. Ndang boi dibatasi sipata angka panggora ni ate-ate i. Amang inang, naeng piga umurta, naeng marumur sadia hita, Debata mandok, ingkon mampu do hita membatasi segala keinginan-keinginan. Jala di zaman ni internetisasi on, godang do jolma keceplosan. Keceplosan on, langsung boi be ijaga rohana, sude naeng diahut. Alani aha? Ai tiap ari iklan-iklan di media sosial, iklan di YouTube, iklan di Facebook, menawarkan segala-galanya. Molo ndang mampu do hita membatasi diri, maka kita akan menjadi orang-orang yang ikut terlindas dan mati oleh karena keinginan. Jadi hati-hati hita, keinginan juga bisa membunuh kehidupan kita. Tetapi karena itu, boleh itu mencipta, boi do i mambaen roha ni jolma gabe gaor. Alani do, hata ni Debata do na boi mangotapi ate-atenta, unang sude portibi on naeng taahut. Na balabu halak an naeng dohot iba na balabu, na hunik halak an naeng dohot iba na hunik. Dan ini berbahaya. Boi do lupa hita holan ala na pature-turehon penampilan, alai lupa na pinarsinta ni Debata dohot na tinonahonna i ma, e amang inang, sian Debata do ho. Alani i, ingkon mulak tu Debata mangulahon angka patikna. Di poin parjolo, kita harus mampu membatasi diri. Anggo soal keinginan, au pe nga pandita, timbo do keinginanku. Tetapi kita harus tahu bahwa ketika keinginan itu tidak menghampiri kita, kita harus mengucapkan syukur kepada Tuhan. Unang paksa. Tarsongon angka inanami on rupani. Ai las do roha, santabi uli-uli angka ina. Las. Alai ba minta tolong ma jo, unang pola ipaksa gabe bontar. Adong do songon i sada keluarga i marbede. Itu inanta on ma produk, aha ma nang na begu, aha ma goarna on. Pokokna bontar hian ma, sampe tarida ma urat-uratna i. Sai margaya ma imana i jolo ni amanta i kan. Apa? Lam sogo roha ni amanta i tong. Beh, na hurang bontar dope haroa inna. Itelepon muse hu Jakarta bedak-bedak on. Mas, tolong kirimkan lagi bedaknya yang dua kali lipat cepat putihnya, inna. Kirim, lam bontar. Pak, inna, mandao amanta i. Ia, aha ro nang na salah. Patoluhalihon ma, na bontar hian be inanta on. Ro ma inanta i. Pak, dung bontar au, santabi, las lomo be roham mamereng au. Tor ro amanta i. Markaca jo ho. Molo na bontar do ho na jolo, ndang hualap ho. Cinta pe au tu ho alani birongmu do. Paduahon, dung bontar ho saotik, markaca, akhirat cincang ho. Sambola bontar, godang nai na birong. Ujungna gabe gaor. Angka inang, ndang na dia na hudok. Toe ma marbadak, marbadak ma. Ai aha pola pasaon? Ai kan roa do bontar pola bohi. Jadi na rohangku, molo bontar, lot ma bontar sude. Ai molo marganding-ganding do sehera ulok. Ba santabi iba pe olo tarsonggot i jabu rupani do inanta. Ba santabi ala ama do inang molo morum. Ai ise do ningon, ai so pinanda. Ai boha ma na marganding. Sai unang paksa hamu. Otapi hamu dirimu dohot angka na masa na asing. Masih banyak perkara-perkara lain yang orang-orang Kristen ini harus berdiri tegak dan mengatakan tidak. Kalau itu sudah keinginan daging yang bisa membunuh percaya kita kepada Tuhan. Di Roma 8 ayat 6 didok, karena keinginan daging adalah maut, tetapi keinginan roh adalah hidup dan damai sejahtera. Molo nunga hisap ni pamatang on do angka amang inang, porsea ma hita, susa jala sega do hita alani i. Dan ini sebenarnya sudah menjadi persoalan klasik sejak zaman dulu, sejak zaman dulu. Ndang boi taotapi dirinta tu angka hinauli ni portibi on. Alai hata ni Debata di bagasan tingki on, ala na tahaholongi do Debata, jala tahaporseai na sian Debata, dipaian ma hita di portibi on, alai tugas utama keinginan kita jangan sampai menjadi mesin pembunuh atas diri kita. Ndang huboto rupani holan di Tarutung masa. I Tarutung, na jotjotan ma au mamolus sian jolo ni jabu ni jolma, sinetron na niputarna sada do. Na adong i laguna i ninna i, Ku Menangis ninna i. Au do. I do kan? Ku Menangis. Jadi hea do ina-ina tong gabe patubu parsoalan di jabu. Ai dipaksa imana ingkon songon na di film i amanta i. Holan ndang boi intor marende inanta i, Ku Menangis. Ya, oke lah, contoh na metmet ma i, artina, boasa pola haroa gabe sipata korban keutuhan keluarga hanya karena keinginan. Jadi suami istri juga hati-hati dengan keinginan sepihak. Ini bisa bahaya. Maka saya juga mencoba memahami begini. Saya sebagai suami dan saya punya istri, keinginan itu memang masing-masing ada. Selama itu tidak mengganggu dan tidak merusak rumah tangga, silahkan. Tetapi ketika itu menghabisi persaudaraan, kedamaian, dohot keutuhan keluarga, berhentilah bicara keinginan-keinginan. I do umbahen na mulai na jolo, nga somal i dijamitahon angka parjamita, so tung olo hita on mambandingkon inang-inang ni halak tu amang-amang ni halak di jabu. Keinginan do i naeng songon an, ai kan nga oto hita on. Pak, unang songon i ho. Au lomo rohangku ho, hera ama ni adonang an. Ai tudos-tudos begu aha do i. Jala naeng dohonon do. Hata ni Debata mandok, na sian Debata do hita. Amanta i inang sian Debata do i. Mandok mauliate ma ho tu Debata, dokkon ma jala pangido gogo. Tuhan, manang na boha pe amantangkon, saya siap. Saya akan tetap semangat. Dung i dok Tuhanta i, ala boha? Ala sian Debata do. I do dohononmu. Di tangiangmu pe inang dohononmu do i, Tuhan, ndang paksaonku gabe sempurna amantangkon. Na hupangido sian Ho Tuhan, lean di au gogo, lean di au bisuk mamodai imana. Karena apa? Statusnya adalah dihadirkan dari Tuhan. Ndang sian Bakkara dohononmu i, ndang sian Muara i, ndang sian Lintong ni Huta i, ala parlintong ni huta dohot pandita resortta. Alai dohononta do bahwa suamiku dihadirkan dari Tuhan, maka siapa pun tidak boleh merendahkan suami saya, siapa pun tidak bisa menghina suami saya. Ingkon i do dohononmu, siapa yang macam-macam dengan suamiku, Saya di depan. I do dohonon mantong. Baru mantap. Baru inna jolma ma, garang inna tai dia. Ya, oke. Jadi ingkon boi do hita mambatasi i, bahkan di rumah. Unang ipaksa, geor sude. Keinginan ini banyak, tapi dia kadang harus dipatahkan dan harus dibunuh supaya tercipta pemahaman dan keyakinan dan perasaan kita bahwa semua kita didatangkan adalah dari Tuhan. Jala laos i do pandok ni turpuk i, ala sian Debata do haholongan ni i do nang angka anak ni Debata na sian Debata. Hubungan kita, amang inang, songon angka na pinasaorhon ni Debata, ingkon boi do lam marture, ala ni na mampu hita mambatasi angka keinginan-keinginan. Ala sian banua ginjang, ala sian Debata do hita. Na paduahon, ingkon boi ma nian hita menyangkal diri, mansoadahon diri. Di Lukas 9 ayat 23 didok, ia adong na mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhuk ma silang na tu ibana. Menyangkal diri. Secara umum do i di halak Batak, jujur mula ni bada, alai bulus mula ni dame. Lam jujur hita, boi do i parohon parbadaan. I do na nidokkonna di turpuk on menyangkal diri. Boi do gurak ate-ate, boi do amarah tingkat tinggi. Alai ingot ma Tuhan i, asa boi on i tatanom di ate-ate. Jadi hea do daba, ndang loja do au ala ni angka amang inang, sai unang ma adong ison, au ndang huboto i. Adong ma na marbadai ama-ama tu ama-ama. Panjang ma cerita on rupani. Ah, molo isi ma ndang isi au. Adong na sandaian, molo isi ma ndang isi au. Jadi na rohangku, ah, adong aeng perbadaan ni halak on. Penasaran ma otik nang i. Hujou ma daba. Sada-sada. Nang i masibotoan. Ces, ingkon. Ai ho, songon huilam, ama-ama ho marhula hadi. Molo i huta marhula hadi. Aha do bahasa huta tahe, molo i huta nami marhula hadi inna. Aha do bahasa na jolo tahe. Ndang marsipakulingan. Ningku ma tu imana. Ai la songon huilam bos ningku. Ai hea do 4 taon samarga hamu muse, ndang marsipakulingan. Bah, ndang, amora dia, unang padomu hami. Ah. Laho ma tusan. Ai songon on do daba, komandan. Ai hamu samarga. Hah? Godang muse hamu ulaon-ulaon di huria. Alai lebih 4 taon hamu ndang marsipakulingan. I do ma, unang padomu hami. Lambin ma au kan. Nunga sipata martangiang i di au be. Tuhan, ai bandal ma na dua on sebenarna. Hulului ma aha persoalanna. Dapot ma persoalanna. Dung 4 taon. Saonnari paboa jo. Au tong nga jonok be kan. Artina, ala naung jonok do tu imana umbahen na usuk tu. Paboa ma jo. Ai ala ni aha do ro umbahen na so. Ro ma amanta on dipaboa. Asa iboto ho amang, inna ma. 4 taon na salpu, adong ma ulaon. Aha ulaon on ningku. Adong ma adat na metmet di punguan nami. Terus ningku. Au hian do mandok hata. Hape lak imana. Holan i ma persoalanna. Ba jadi ningku ma. Weh, holan ala ni i do. Ndang imana dope partohap disi mandok hata. Au hian do. Jadi sai ningku ma kan. Ai ndang adong be ora tempat na asing, tempat mangkata-hatai ningku. Jadi, ba daong antong amang. Ingkon au hian do martoha isi. Jadi hudok ma. Ai songon on do. Hurang nai tempat mangkatai. Mangkata-hatai ho i dalan ndang mangorai ho isi. Mangkata-hatai ho i ladang i ndang mangorai. Mangkata-hatai ho i jabu. Ningku ma. Sai hurimpu do manang aha persoalan. Bereng hamu ma metmet na i. Holan ala na so mampu patalu diri tu dongan, boi 4 taon ndang marsipakulingan. Ala ni au hian do mandok hata. Jadi na rohangku amang inang, pangidoan ni turpuk on, boha do hita mansoadahon diri, bahkan ketika kita dibutuhkan untuk diam, itu bisa mencipta keutuhan. Ai nanggo nialus-alusan sude inanta i jabu, sada pe rumah tangga on ndang adong na tahan on. Alai ala olo gumodang do amanta mengalah i jabu kan? Gumodang do amanta mengalah i jabu angka inong? Jadi manang na i dia parmingguan nang i, mulak marminggu, mardame do, anggo hubereng porang na manong-manong. Ai nga terus terang, oke. Manang na ise pe gumodang hita laho mangantusi keadaan ni rumah tangganta manang patalu diri manang hohom. Alai anggo au mandok, perasaanku, gumodang do angka ama sip nang i. Daong. Jadi songon on do amang pandita resort nami, nga mau hobokku ida. Jadi atur ma ulaon asa hatop selesai on. Oke. Boi ma ra. Gumodang ma angka inanta on patalu diri di bagasta. Alai ingot inang, solusi ni salah satu menyangkal diri. Diam juga menjadi solusi dalam beberapa persoalan. Bulus mula ni bada, bulus mula ni dame, jujur mula ni. Huboto do, ingkon dohononku do na sintong on, tapi itu juga mencipta keributan. I do na niula ni Tuhan Jesus. Sampe songon birubiru na hona tambak nama ibana sahat tu hau pinorsilang. Ndang na so boi rasiphonon ni Debata i angka sordadu ni Jahudi i. Ndang na so boi paluaon ni angka suruan ni parbanua ginjang i Jesus i uju gantung di hau pinorsilang i. Tapi itu dia harus lakukan demi umat dan demi dunia ini. Amang inang, yakin ma ho. Tamba sehat do ho annon molo godang dipompok ho i di bagasan roham. Tamba hipas do ho annon ngomong ketika masalahmu itu lebih banyak dihadapi dengan senyum, bukan dengan amarah, bukan dengan uring-uringan, tapi mampu menyangkal diri. Apalagi dung leleng hita marrumah tangga, nga marsibotoan be on. Aha hahurangan ni amanta, aha hahurangan ni inanta. Alai taingot jo padanta i amang inang. Na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna, alusi. Au le ndang olo lagi. Hatanta i ma, na olo do au. Alai di pardalanan ni ngolunta, godang dope hita ra pasahat hata, sai songon na so pasahat hata tu inanta. Boi do antong lebih hormat sipata angka ama-ama on mangkatai dohot angka ina-ina tetangga daripada inanta i di jabu. Contoh, markantor ma hita pagi-pagi. Na marbadai di jabu, nga tolu bulan ndang marsipakulingan. Laho ma hita, taengkol ma sepeda motorta on. Pintor ro ma tetangganta i. Mau ke kantor, Pak, inna. Hatop do ialusi. Iya, Bu, inna. Inanta i, tu kantor nama ho, ndang ialusi. Inum kopi ni, si. Ata kami dokter i. Ternyata tusi do hita dibuat. Godang di bagasan on. Alai ingkon mampu do hita mananom dohot menyangkal i. Toe ma tahe. Manang na boha pe inantangkon, manang na boha pe amantangkon, nga padan. Ingkon boi do menyangkal diri. Jala saboi-boina ingkon dohononta ma. Ala naung sian Debata do hita amang inang. Sejuta kali, wahai istriku, engkau buat saya tersinggung. Sejuta senyuman masih kulempar kepadamu. Sama suami juga harus katakan itu. 1000 kali kau istriku terlambat mengantar kopiku, tapi 1000 senyum akan selalu kusambutkan ketika engkau datang. Tor ro ma sude ina-ina. Ci, ci, ci. Marsogot unang be tabaen kopina, ai tetap do hita cinta tu inanta. I ma jo i. I ma na paduahon, jadi godang do ingkon tanomon da, i ma na menyangkal diri, itanom ma songon i, itanom. Godang nai on. Na patoluhon, di minggunta sadari on, didok minggu Rogate, manang martangiang, manang tangiang ni halak na porsea. Amang inang, godang do tapahami, ala ngolunta on ngolu na martangiang do, holan na paingothon tugas ni Debata do hita. Sahali nai, Godang do tangiangta on sai songon na paingothon Debata di tugas ni Debata. I do umbahen na mansai metmet sipata tangiangta mandok mauliate tu Debata. Adong do martangiang tingki i di pesta, martangiang ma hita, pasupasu sipanganon Tuhan. Amen. Ini luar biasa. Alai di ginjangmi dope, sipata tapahami do tangiang on, so tung lupa Tuhanta i. Ujungna, metmet ma hita mandok mauliate, dung i taonjak ma tangiangta i, sude holan permintaan-permintaan hombar tu na pangido. Tung mansai jarang do jolma martangiang, Tuhan, ingkon margogo au laho mangulahon hata. Sude angka ina-ina martangiang, Tuhan, lean di au gogo, ingkon torus do au mardame dohot simatuangki. Ndang pola sitabunihon tong. Ai hampir do torop ina-ina marbadan tu simatuana boru. Alai anggo dison hubereng denggan do sude bah. Alai na siunduk-unduk i nga olo lagi adong masalah. Tauji jo di tangiangta i, ndang gaib mandok mauliate tu Debata dohot mamilangi angka silehon-lehonna. Na mangihut di tangiang i, ingkon tangiangkononta do mangido gogo sian Debata laho mangulahon angka patikna i. Ai i do nangkin di turpuk on unokna. Paboa na sian Debata hita, ingkon tunduk ma tu patik ni Debata. Alani do di tangiangta i, Amang, Tuhan na basa, dohononmu ma Amang, di doa-doa pribadim di parmingguan on, Tuhan, urupi au mangulahon hatam. Gumodang ma hita tong marungkil, ia tangiangta i, i ma boha do hita asa margogo mangulahon hata ni Debata, dohot pataridahon ia hita, au dohot hita saluhutna, sisean ni Debata, na tinubuhon ni Debata sian banua ginjang, alai ingkon boi pataluhon portibi dohot pangalahona. Amen. Martangiang hita.